gonna go. Hola. Qué mañana, mañana. Nhw dim mor dda pofn ni wedi mynd yn erbyn o blaen. Bron. Oh, nice. Let's go. Okay, come on. Ni'n dal cael llawer o gêm ar ôl. Oh, Go on, Oliver. Progress. Nice. thanks. Ma'n iawn. The squad. Nice. Company. Mynd nôl am boost. Allan mynd nôl am cael. Yep. Nice. Nice, go iawn. Fast da. Diolch. Even if... Calculated. Yeah. Go on, ti'n cael. Yeah. Let's go. Ynta. Dwi ddim yna. Dwi'n nôl. Okay. Yep. Nice. Mae'n lan. Nice. Mae'n... Yeah. Yeah. Go on an own goal. Aha. Lovely. Go on. Nice. Nice. Finally. Oh. Yep. Oh. Hynna'n winnable. Definitely winnable. Yeah, mi'n gallu gwneud hyn. Nice. Mae'n cyfri. Dylai ddim wedi double jump o hwnna. Great. O, os mae'n mynd mewn, mae'n mynd mewn. Yeah. Yeah. Okay, dwi'n nôl mewn net. Efo hwnna. Nice. Mae'n lan. O. Hwnna'n just run mewn.
Dwi'n kind of know. Yep, hynny fi. Got da, agos. Cael yn peryglus. Nice. Oh, mae dal yn progress. Oh, save that. Yep, deal. Centre. Oh, wrong. Oh, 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 bron. Oh na, hwnna'n man. Maybe block a shot there. Oh, Oh, agos. oh, roedd e'n mor agos. yeah. Yeah, fi di actually cael shot on goal am hynna, ond mae just di block o fe. Agos. Annogus. Mae'n game dda, though. Good game. Yeah. Oh na, Unexpected touch. nice. O, fi'n teimlo fel bydd yna OT fan hyn. Oh, family. Oh na. Gada fy fynd. Nice. Ni really ddim eisiau overtime to her dwi angen mynd. Oh. Oh na. Peryglus. Nice. Just spiral shots banned. Unbelievable. Fi. No, fine. Nice, open net. Nice. Yes. Wyt ti angen mynd am like hanner wedi exactly, neu just... Wel, dim exactly, fi'n cael fel Ni efo 35. Mae'n 6 munud tan hanner wedi, so... Yeah. Okay, wel, ni angen gwneud hyn yn gyflym. Fi angen gadael fel hanner ffordd trwy'r trydydd game. Iawn i ffôn. Fi'n hapus just ni di ennill un. Ni'n gallu colli'r gweddill na. It's just, mae'n nice i ennill un. On Framlingham EO2, ready up. Purposefully just ddim yn ready o lan, neu beth? Dwi ddim yn gwybod. I think they're frustrating. Os ni'n gwneud hyn pob game, hwnna'n efo extra minute gone. Oh, don't they? One Fram stream. It's on the Yeah. Oh, ni'n mynd ar y team glas dro hyn. Fine. Yep. Go on, Devil. Ti'n cael. Yep. Nice. Ovalis. Up. Nice, guys. Nice. Nice. My defence nhw ddim yn dda iawn. Mae'n wide Na. open. Yeah. Yeah, there's no way dwi'n mynd i gallu chwarae. Oh, na.
If I think them skip a replays hefyd yn adio lan. Dim byd ni'n gallu gwneud. Os oedd yn best of 3, fydd ni'n gallu gwneud e, ond... Yep. Beth yn gwybod, bydd gallu fi a Devil ennill 3v2? Yeah. Mae 3v2s yn lot haws na 2v1s. So. Yeah, ti'n dal yn cael teammate. Devil hwn gyd unlocus. Yeah. Diam yn diam. Ddim yn cael boost. No, yn diam. Skip the replays. Progress. Devil. Cymryd dim man. Go on, Devil. Nice. Emily. Progress. Nice. Oh, you bounced now, Dylan. The bounce him now. Oh, nice shot. Yep, diolch. Gobeithio bydd ni'n just gallu goffin again hyn. Yeah. Nice. Nice. And then just man. Okay. That's in. Okay. Oh, sut mae'n annoying o hyn fydd ni'n gallu curo nhw. Do you sure ti'n ddim yn gallu aros like just like 2 munud yn ychwanegol? A dwi angen gadael am fel 35. Right. Oh no. Nice. Oh no. I guess. On Devil. Sorry. I'm fine. Oh, nice save. Oh, nice. Oh, the Agus. Oh, no.
Nice. Dwi ddim really eisiau sgorio oherwydd bod yn extra time. Mae'n mynd i just cymryd amser. Dwi'n meddwl. Trio cadw'r scoreline yma. Dwi ddim angen gallu ennill. Yeah, DD definitely has a game, and that's like no question. Just gadael e fynd. Nice. Nice. GG. Ooh, minute. Not gonna happen. Not gonna happen. Nope. Impossible. Os ni'n gallu cael mewn cyn... Os mae Framstream at... Oh, God. Ddim yn ready o lan. Na. Not gonna happen. Ni just ddim yn ready o lan. Oh. Framstream, come on. Waste of amser. What a waste of time. So, bydd fi a Devlan yn neud 2v3 now, just oherwydd nhw'n gwastraffu amser. Dim yn ready o lan. Oh, there we go. Thank you. Nice. The achub 28. Os ti'n cael, like, early goals, my 2v3 yn very possible. Yeah. Fine. Os ni just sgorio a bunch of goals right ar y dechrau. Yeah. Okay, Go on. Peroglis, Kitty. Dwi'n cael dim boost. That's fine. Oh no. Oh no, I guess. Nice. The demoing. Fi'n mynd canol. Dim Pass. boost eto. Fanna. Go on. Oh, I guess. That fi 'di whiffle. Alright. Hwnna'n mewn. Oh, nice save. Yeah, bit reagos. One drop for that. Oh, mae'n sefyll. Peroglis, and then really limit that. Nice. Fifth. Nice. Oh, my good save. One. Nice. Just run down boost early. Yeah, dwi'n... Angry corner. Nice. Oh, I just opened that. Let's go. Dwi'n gutio hyn so much. Yeah. Just push it. Come on. Just aros am un mwy munud, please. It's gyd ni angen. Hopefully. Maybe. Yeah, hopefully. Mae'r kick-offs are really hard bit efo the 2v3. Yeah. Sort of make a break. Oh. Oh, no. Nice. Nice. Nice shot. Nice man. Very nice.
Come on. You got to Nathan. You got to Nathan. Oh, have you missed the devil? Nice. Devil. Oh, sorry. 5A. Hold on. Peruglis iawn. Nice. Os ni'n just gallu fel stopio Well, nhw that- sgorio. Yeah. Ah, Just Nice. man. Nice devil, nice. Nice. Dwi'n trio aros just Yeah. tiny Just longer. tan 1 munud ar ôl. That's yn gallu. Os ni'n sgorio 1 mwy, mae'n anhybogol iawn bod nhw'n gallu sgorio 4. Mae'n 1 munud, hyd yn oed efo 2v3. Yeah. Nice. There of it. Nice. Boom na. One devil. Nice. I mean, no boost. Oh no. Os ni'n sgorio nawr, bydd fi'n gallu gadael. Yep. 1 minute remaining. Okay, dwi'n gadael at 30 eiliad. Yeah, okay. All fine. Well, how far Gavin? Yep, okay, well, alright. hold on. Go on, devil. Okay, ti angen fod yn iawn am hyn. Okay, hwyl fawr, diolch. GG, Diane, devil. GG. Ani cael clean sheet. Yeah, 3-0. Very, very nice. Swept. Ah, Amazing. How many did you ready on it though? Ni wedi ennill. Hold on. Ydyn ni'n just gadael te? Fi ddim yn siŵr.